tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv qab ntuj na. Ntawm no yog peb thaj chaw tuaj ua hauj lwm na. Peb tuaj nyob rau pem roob no ces tsis muaj kev tuaj li lawm ces peb tuaj puag tim hauv zaj taw tsua no tuaj xwb na. Ntawm no ces kuj muaj ntsis ua tej theem theem thiab ces peb tuaj kuj muaj ntsis nyuaj nyuaj tuaj deb heev na. Ntawm no ces kuv muaj hau 100 mev na. Hau 100 mev na. Ntawm rau puag tim cov Suav ntawd na. Nce qhov ntev tiam mas tuaj txog ntawm no na. Tuaj dag ua zog tuaj ntawm no ces kuj nyuaj kawg nkaus li thiab. Lawv kuj tuaj tua lub roob tuav ces pob tag ib yam ib nrab na, lub roob no pob tag siab siab no, nto puag saum ub na. Los txog saum no na, saum cov uas ploj noog ploj pliag ntawm no ces ntawd ces sau saum lub roob qaib kiag saum muaj 100 mev rau saum nto kiag saum qhov roob siab uas lawv tsis tua na, ho txij li ntawd rau qhov no ces lawv yeej tua na. Tuaj hauj lwm no lawv txaus ntshai tiag tiag na, tuaj ua mus nce siab siab puag pem roob tiag xwb na. Ho tsis yog hais tias yuav nyob rau ua qeg qeg rau nram hav na. Tam sim no Suav cov liaj teb no Suav kuj rov qab ua dua lawm thiab, Suav rov qab ua na, tam sim Suav laij tag na. Suav cov teb no Suav tsis ua ib yam peb toj siab na, Suav yeej ua tsis siv xws li hlau los yog tsis siv tej yam dab tsi ua li na. Lawv xuas nyuj laij thiab xuas maiv laij tag yog lawv ho muab, ho nim no nyuj ua ib co cuav haiv rau lawv haib haiv na, nej saib na, nej saib zoo no thiaj pom Suav haiv na. Lawv haib haiv ua li ntawd lawv thiaj li tau ua nim no, lawv haib haiv ib yam li ntawd na. Lawv haib haiv ib yam no ces lawv thiaj li tau muab cov av ntawd haib haiv kom ntxhee ntxhee zoo yam peb xuas hlau ncaws tag ces lawv thiaj li tau tseb nplej los yog hais tias cog qoob loo los yam ub yam no na. Suav lub teb chaws ntawd Suav ib xyoos no Suav ua tau 300, xws li hais tias ua nplej na yom, ua lwm yam zaum ua tau muaj peb plaub hum thiab na yom. Ib yam lawv sau nplej tag ces lawv kuj cog pob kws ib hum lauj, ho yog tias cog nyis ua yam ub yam no muag los cog nyis qos lauj, ho nyis tej yam uas zaub nyuj los yog txhua yam li muag coj lug tau pub nyuj los yog cog tej yam dab tsi kom tau xws li ob lub los peb lub kws ntawd siav kiag lawv tau muag los yog tau coj lug noj ntawd na yom. Ib xyoos lawv ua tau muaj peb plaub hum li na, lawv cov liaj teb ntawm no. Zoo nkauj heev li, saib no rau puag pem ub ces yeej tsis xav rov qab mus tsev li xwb os. Tuaj nrog Suav liaj teb ntawm no, pom Suav tej teb chaws ruam tej no mas kho siab tshaj plaws li tiag. Tus dej ntawm no no, tus lawv hu tias Xoo Ntxees no na. Tus dej no los rau puag pem Hà Nội los na. Deb heev na, ib ntus nyob ntawm no, ib ntus nyob puag pem uas qhov uas kev yuav los tsev ntawm no na. Tuaj zog nrog tej no nej xyuas nyob li cas, kuv tuaj nrog Suav nyob ntawm no tau muaj ntsis ntev tau ob peb lub hlis ua ntej lawm thiab, tam sim no qhov tuaj nyob tau muaj kaum ntau hnub no thiab, tab sis nrog Suav nyob no lam nyob lub dhau lub hmo dhau hmo xwb, kho siab tshaj plaws li os. Tuaj nrog mab nrog Suav nyob ntawm no kho siab tshaj, lam tuaj nyob xwb, tsis xav nyob li. Lawv tab tom tuaj tuaj no, tuaj sib puab sib puab yam no tuaj xwb ntag na. Yeej tsis muaj ib txoj kev zoo tuaj li na. Yog tuaj rau sab tom nraud no tuaj mas yeej dai dai tuaj, hais tias yam nyuaj tshaj tuaj qhov no tuaj ces peb thiaj tau tuaj qhov no tuaj na. Ces puas qhov li xwb no kuv tsuas los kaw tau li no xwb os. Yog leej twg ho saib pom ces nej yuav pab like nrog kuv thiab. Pab saib hais tias saib kuv tuaj ua zog rau tej thaj chaw no no kho siab li cas thiab ho phem npaum li cas thiab, tej kev ntawm no puas zoo li thiab no. Peb ua hauj lwm ntawm no, peb cov maiv ua hauj lwm Hmoob tus tej pawg rau no, nqus huv ntawd los rau saum tej no na, tej tab tom tuaj tua saum tej pob tsuas tej no na. pob zeb pob tsuas pob tag na, puav leej yog peb tua es pob tag lawm xwb na. Tab tom ua maiv tshuaj qeeg no, kuv qhov video kuv dua kuv tau ib yam no xwb es nyob zoo sawv daws na.